Cara memasang kabel dinamo mesin cuci 2 tabung, yang harus kita perhatikan adalah bagian sini. Wax adalah warna putih, harus masuk langsung dari listrik atau dari cok langsung ke listrik. Sedangkan red itu adalah warna merah, arus listrik otomatis dari timer. Setelah itu yellow. Yellow itu adalah warna kuning, arus listrik dari otomatis timer. Apabila Anda menjumpai kabel yang warna berbeda, biasanya kalau kita membeli dinamo mesin cuci baru itu bisa berbeda-beda warna. Yang penting yang harus Anda lakukan adalah mengikuti panduan seperti ini.